Урыстәылаҟны раԥхьаӡа акәны Урыстәыла Афедерациа имҩаԥнагаз аицлабра «Адырра» захьӡу хықәкы хадан иамоуп абаҩхатәра злоу аҿарацәа ҳаамҭа иақәшәо апроект ҿыцқәа раԥҵараҟны ацхыраара рыҭара. Иара иалахәын аԥсуа ҿарацәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵараиурҭақәа ирылгахьоу. Сегодня нам особенно приятно быть здесь, на сцене Абхазского государственного университета. Видеть ваши открытые взгляды, улыбки и чувствовать общее желание быть вместе. Быть вместе одним большим просветительским сообществом. Именно Абхазский государственный университет — пространство, где бережно хранят знания, традиции и ценности народа, где уверенно формируется будущее республики. Ефрем Ҳагба аилазаара «Адырра» Аԥсны имҩаԥнагоз аицлабра далахәын, иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет даушьҭымҭоуп. Аицлабра аҩбатәи ахәҭахьы афинал ашҟа инеиз 10-ҩык иаргьы дырхыԥхьаӡалахеит. Аус здиулаз атема даҳзалацәажәеит. Аицлабра ақәгылара формала имҩаԥысуан, ҳазегьы иазҳархион, аҩбатәи аетап аҟны ҳазегьы иазҳархион ҳара ҳтемақәа рыла апрезентациа. Ахәшьара азҭоз агәыԥ апрезентациа шеиқәыршәоу, ақәгылашьа, азнагашьа, аметодқәа ахархәара ззаҭоу, абарҭқәа рызегьы ҳасаб рзуны азеиԥш хәшьара ықәдыргылон. Сара сықәгылара темас иаман азиндырра азанааҭ сахаҭарнакуп аҟнытә иаҳа исзааигәоу ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа аҵакеиҿагыларақәеи агхақәеи ирымоу. Убри атема салацәажәеит, иҟоу аҭагылазаашьа, насгьы арҽеира азыҳәаны иазԥхьагәаҭатәу аусмҩаԥгатәқәа. Сгәанала, аҿарацәа рзыҳәаны, иара иҿарацәам рзынгьы, аицлабра еснагь ицхыраагӡоуп азанааҭтә ҟазара аизырҳаразы. Иаҳҳәап, ҳақәгылара аҳәаақәа ирҭагӡаны, сара стема адагьы имаҷымкәаны исаҳаит егьырҭ иқәгылаз рыҟнытә ихәарҭоу, сзанааҭ аҿы исыхәаша адырра, аинформациа. Уи, ҳәарада, ахархәара асҭоит ԥхьаҟа. Аԥышәа уарҳауеит, адырра ҿыцқәа уоуеит. Урыстәылатәи аилазаара «Адырра» аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Георги Будны иқәгылараҟны иҳәеит ари апроект Аԥсны ибзиан ишрыдыркылаз. И нам очень приятно то, что Республика Абхазия, руководство страны, руководство университета, в них мы нашли надёжных партнёров, с которыми мы можем идти нога об ногу. И общество знания сегодня — это, не побоюсь этого слова, огромный портфель уникальных возможностей в просветительском, образовательном, научном и во многих других аспектах. И нам очень радостно, что инициативы, которые когда-то были впервые предложены несколько лет назад при перезагрузке российского общества знания, горячо приветствуются здесь, на абхазской земле. И люди охотно, с аккуратностью, но охотно всё равно принимают в них участие. Мы, конечно же, рассчитываем на то, что, как и у нас, этот конкурс найдёт своё логичное Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа аилазаара «Адырра» аус ацура акырӡа зҵазкуа акы акәны илыԥхьаӡеит, ҳтәыла аҭоурыхи ззанааҭ иазҟазоу аусзуҩцәеи ҳреспублика аҩныҵҟеи анҭыҵи рӡыргаразын. Уважаемый Олег Алексеевич, уважаемые представители Российского общества знания, уважаемые преподаватели, дорогие студенты, я искренне приветствую всех участников церемонии награждения конкурса «Знание Вектор». Абхазский государственный университет всегда был таким мощным центром притяжения людей, стремящихся к знаниям. Уверена в том, что взаимодействие АГУ и общества знания откроет новые двери в мир знаний тем, кто к ним стремится. Всем участникам и организаторам желаю плодотворной работы и достижения всех намеченных планов. Аԥсны аицлабра аиҿкаара ибзоуроуп Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. «Адырра» аицлабраҟны иалкаахеит 10-ҩык, дара иранашьан аҳамҭақәа. Гуния Анна Ивановна, профессиональный журналист с 25-летним опытом на государственном телевидении, аспирант Абхазского государственного университета и автор проектов, объединяющих интеллект». Аплодисменты! Урыстәылатәи аилазаара адырра баҩхатәра злоу арккаҩцәа раарԥшреи урҭ рзанааҭ еиззырҳауа алшарақәа раԥҵареи рыла арккааратә усура арҿиара иацхраауеит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.